nakar sidi nwng. Ang nogo se ma thang sinai khe. Khumbar, bwthakha de. Khwnakha de Khumbar, bwthakha de. Uff. O chakri kaisa kwrwini bagwi tabuk khe Khumbar sudun se ano yakarwi kwlang thang sio. Kwpal le hamya no ani. Pohor job ni bagwi oro oro thangwi interview rwi bo bini sinijak nukjak kwrwini bagwi bo job maya. Phiyaba Pohor bini imangno kubui khaina bagwi bo ukuluk usulyawi bo mwkhwtwng baniya khaitwi bo job ni bagwi chaitokmung yakarya. Bini puitu chaitokmung tongkhe salsa imang kubui wngnai. Hello guys, so bahai tongbai norok, kha khaio norok jotono kaham tongna hinwi. Channel o kwtal phaikha hinkhe subscribe khai all o select khainai di. Haikhe bayarok chini upcoming Kokborok short movie phaiwi tongo. Haikhe o Kokborok short movie o sabo sabo samung khlaikha oborokno saimana bagwi video no puilani hoite paithak jora nai tongdi. Haikhe bayarok chwng puilano saimanai o Kokborok short movie ni title hinkhe Jobless, aboni pore chwng saimanai actor tei actress ni mung. Actor ni mung wngkha Bapon Debbarma, aboni pore chwng saimanai o Kokborok short movie no sabo direction khlaikha hinkhe chini dara Mirnal Debbarma, direction, camera tei editing jotono chini dara Mirnal Debbarma no khlaio. Haikhe o Kokborok short movie bo YouTube channel o release wngnai hinkhe Shine Film Production YouTube channel o. Haikhe o Kokborok short movie koi bo tarikh o release wngnai hinkhe 21 August o Kokborok short movie release wngnai. Haikhe bayarok original video ni link description o rijak tongo. Haikhe thangwi subscribe khaidi tei support khaidi. Haikhe jephuru release wngo ang teisa description o link rinai. Haikhe bayarok video no puilani hoite paithak jora nai tongma bagwi belai belai khe hambai. Video no chajak khe like khaidi, comment khaidi tei share khaina ta pokdi. Haikhe bayarok o video ni like target wngkha 300 ta, kha khlaio norok supung riwano hinwi. Kebo ano Instagram tei Facebook o follow khaina muchung khe Instagram tei Facebook ni link description o rijak tongo. Hambai jotono no, haino hai next video malai phinai.